Aja khamataiya paobing. Ukhrul District li yaruiwui gari kazat mamayāranga. Kala thao zat kasā kachichāwui risk ngasāra kaji hi Ukhrul District Passenger Service Association na yaruili chitheimida lei. Sorkarwui college li admission kakhui tharan government account li lupā ngateida sangmi phalungra da leida lei. Manipur Education Department na ajakumwui National Teacher Award samkaphanga Ojā Ningmareo Shimreili felicitate sāmihaira. Leikhayang ngathor, ajawui DD News Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Ajawui pao Meisa eina nganā ngarumsa. Ukhrul District li yaruiwui gari kazat mamayāranga. Kala thao zat kasā kachichāwui risk ngasāra kaji hi Ukhrul District Passenger Service Association na yaruili chitheimida lei. Taxi service haophok luishit ngasak khavai Ukhrul District Passenger Service Association na pora kahaina. Kha state sorkarna khamayā mamirang haoda DC nala khamayā mamithuwa da association china hānga. Chithāda sāda yarui gari service haophokpai haira kaji state sorkarna tuitak mamiranglakha eina tangda taxi mazatla leisāra. Mahengsangla zatsāakha kashokshok ichichāna phungra kaji Ukhrul District Passenger Service Association na chishatmihaira. Sorkarwui college li admission kakhui tharan government account li lupā ngateida sangmi phalungra da leida lei. Admission fee li matungda government account wui vangda additional charge kasāli makhamayā phongshokda college katamnaobingna aya Higher Education Office li protest vāsāhaira. Katamnaobingna Manipur University wui college bing chābi lonmida tarik 12 thang eina protest sāra kahaina. Kala aya Directorate of University and Higher Education Office li protest vākasāna. Fee mataisang kahai chi Chief Minister li khangasan maleila makhuishokpaimana da Education Department na ngahānkāda katamnaobing china protest sāvāphara da leiya. Imphal College Students Union wui General Secretary Oinam Premdesh Khuman na kahāng athishurda Manipur University wui college bingli admission khuikhavai pheisā henmeida charge sāda khaleina. Kala ajakumwui eina haophoklaga fee chi government account li sangmi ngasakki kajina. Henda additional charge kasā chi science katamnaobingli lupā 1341, arts eina commerce katamnaobingli 1170 khuiya da Khuman na hānga. Covid mimaona kharing kharak sāzada lansinli chotlak eina leida khalei atam hitharan hāngda khalei additional fees chi maparmilu kaji katamnaobing china sorkarli pora kahaina. Kha athumwui khangakao chi manganāsang khamiwui vang college campus li total shutdown sāda protest sāra kahaina. Higher and Technical Education wui Deputy Secretary na University and Higher Education wui Director li pao khami athishurda sorkar kala sorkarna ngachin khami college bingwui bachelor's course wui fee structure eina ngasoda games and cultural kathāwui fee makhuimi khavai Finance Department li mivā kahaina. Propose kasā fee structure chi eina zatsālu. Kha apong ngateiteidawui fee makhuimi khavai kapo chi authority na mayākhami athishurda refund sālala sānaora kaji hi chichami kahaina da hānga. Manipur University wui azingli khalei college ngateiteidawui katamnaobingna NEET yaipa chathekli khalei Directorate of University and Higher Education Office wui gate lonmi khavai kasāna. Kha police force na khamkhui haowa da hānga. Directorate of University and Higher Education wui Joint Director li khararchan sāda tuition fee lupā 996, Science, Arts, Commerce kala LLB katamnaobingwui vang income certificate athishurda makhuimimara da tāya. Katamnaobingna kapova government account li sangmiki kaji additional charge makhuimilu kaji, kajina. Kha department china kahāng athishurda hāngda khalei government account li vāki kaji chiva Finance Department wui tuitak athishurda kasāna. Maram chi Chief Minister li khangasan darkar sāra da hānga. Manipur Education Department na ajakum National Teacher Award samkaphanga Ojā Ningmareo Shimrayli felicitate sāmihaira. Felicitate kasā Rani chi Hotel Classic Grand Imphal li achawan thang sāda Union Minister of State for Education and External Affairs Dr. R.K. Ranjan Singh na maso sāmiya. Dr. R.K. Ranjan na Rani chili National Education Policy 2020 hina ngalei hiwui education system li khangachei khuirāmiki kachi maramli matuimiya. Education Policy 2020 hi eina ot samphangpaimeiki kachila theikhuiya da Minister china hānga. Policy kathar hina wortam tamkhuida ot samphangpai khamei, apong machutkhuida kapāmang maningla otsak eina kaja vocational kala skill education hi worshimli yangsang ngasakhaoki kachina da hānga. Manipurwui ojāla mathākasang darkar sāya da hāngda Prime Minister nala North Eastern State wui wortam mathāsang khavai sāmida lei da Dr. R.K. Ranjan na hāngsanga. Aruihonwui sorkar hina katam state wui katam kashili yangsangda mathākasangla khuirāhaira. Government school li rākatamla chungsanghaira. Kala state sorkarna katam kashi hi khamataiya akha sāda haiya kachi hi Minister china hānga. National Education Policy 2020 hi state li haophok khavai Commissioner Education na thānda task force la semhaira, kala sub task force la semda ot ngarut ngayarmihaira da ana hānga. National Teacher Awardee 2021 samkaphanga Ojā Ningmareo Shimray eina ngasoda State Teacher Award samkaphanga Ojā Chiko kala ot ngarut mathālāk eina khuimi kahaiya Ojā kaikhalila Rani chili khayākashi mihaira. Rani chiwui entertainment program li Ukhrul District wui katamnaonala sharuk khuihaira. Felicitation Rani chili Education Director L Nandakumar Singh na khayāwo sāmiya kala Education Department wui officials bingla rāzanga. State wui khai kakainaobingli ngachon khavai Nga Keithel kaho app semhaira. Rani akhali Fishery Minister S Rajan Singh na masowo sāmida app chi achawan thang INA Hall Moirang li launch sāmiya. Nga Keithel app china khai khayornaobingna athumwui leikasāli mathuisang khavai ngachon khami ngasāra kachi hāngda Central sorkarnala khai kakaiwui scheme la shokmida khai kakainaobingwui vang kaphā ngasāda lei kachi hi Minister Rajan na hānga. Khai kakainaobing matailāk eina Bishnupur District wui vang Loktak Livelihood Mission la leiya, kala sorkarna hikathā khangachonmida state na khai ayar ngaleiwui eina khaloli aman katāla suitāhaira kachi hi Fishery Minister china hānga. Biofloc sorkarna rungkhami khai farm wui PPP model kakainaobingli DBT khami, cooperative society bingli loan khami, subsidy scheme khami, hikathā hi sorkarna khuirāmi kahaina, kala khai kakai entrepreneur binglila kakatom sāda award kala incentive la mihaira da Rajan na hānga. App launch kasā Rani chili Moirang AC wui MLA P Sarat Chandra Singh, Manipur Fishery wui Director H Bal Krishna anila vāzanga. Additional Superintendent of Police sākasāva Thounaojam Brinda rākhara Manipur General Election li nganingra da hānga. Thounaojam Brinda na ari arai nisha khalon tukakhuili ot ngarut mathālāk eina khuimida 2018 kum eina aming zatlāk eina rāya. Kala chikum Manipurli otyur phungzang phungshok masākhangayi khamkakhuili matailāk kahai sharuk khuimida Brinda na Chief Minister wui Police Medal for Gallantry la samphanga. Kha 2018 kumwui case li zangada tukakhui ADC Chairman sākasā Lukhose Zou wui ming Imphal wui Special Court na tharmi kahai thili Brinda na awui Gallantry Award chi hanmihaowa. Thounaojam Brinda na Yaiskul Assembly Constituency wui eina nganingki kachina. Indian Youth Congress na Young India Ke Bol kachi National Level Speech Competition Campaign haophok haira. Information Technology Act wui Section 66A wui A chi khak shokranli namshanmi khavai sāda shichinngui lei kachi hi Indian Youth Congress wui National Spokesperson Gaurav Jain na hānga. Youth Congress wui spokesperson kapangkhui khavai Youth India Ke Bol kachi National Level Speech Competition Campaign achawan thang Congress Bhavan Imphal li haophok khamili Gaurav Jain na chān khayirli kahāng tuina. Press Freedom Index athishurda okathuiwui ngakai 180 ngachaili India na 402li zangda lei da Gaurav na hānga. Social media li post kasāwui eina athumwui account suspend sāmi kahai, la local police na khamachit, hikathā shokda ngalei hiwui khanuithot kachungkha khikha hāngngai sālala khak mashoklengmana da Gaurav na hāngsanga. Chithāda sāda India Youth Congress na Young India Ke Bol campaign haokaphokna. Khanuithotbingwui theikakhui kala apong ngateiteidawui maramli kakashak hāngsangran national level li athumwui khak shāmi khavai apong khuirā khamina da hānga. Ngahān hili state akhawui eina mi phangā kapangkhuira, kala chiwui ngachaili Scheduled Tribe, Scheduled Caste, kala shanao teomeikapta avava zangphalungra. Kapangkhui kahaibing china national level speech competition li vāzangra. National level chi rākhara November ngaphei kachāngwui tarik 14 thang Delhi li sāki kachina. Chili khuiya china Youth Congress wui national spokesperson sāki kachina da hānga. Young India Ke Bol hi state wui maram ngateiteida kala sorkarwui policies maramli youth bingwui akhon shākhami apong sāra da Manipur Pradesh Youth Congress Committee wui Working President Sagolshem Johnny Meitei na hānga. Campaign hina kharin kasāna India ngaleili otyurwui aman mataikaka, corona khangasung ot masangkaphang democracy sāshi khaman, kala thangthang sāzada khaleiwui maram ngateiteidali India wui khanuithot zingkum 18 eina 35li leida khaleibingna khi hāngngai khala, athumwui khak shok khangasak apong sāra da Johnny Meitei na hānga. Ngahān chili zangkhavai aming chān kahai thili kachichāwui khamatui record sākahai videos chi Twitter eina Facebook li sangki kachina. Video chi minute akha makhai khani shikha mara da hānga. Seva Hi Sangathan wui rani akha sāda COVID-19 vaccination drive cum relief aya Chatong khu Kamjong District li rungmihaira. COVID-19 vaccination drive cum relief hi BJP Manipur Pradesh Kisan Morcha wui Vice President Ningreingam Kashungna makhokmida sāda khaleina. Ningreingam Kashungna vaccination drive rani chili khu chiwui richumnaobingli dal, pyaz, mayangpai kala samda yaomihaira. Rani chili rākazang richumnaobing chili COVID vaccine kakapwui kaphā hāngchitheida kapkhui ngarokser khavaila kasatsangmihaira. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive 10 samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui 10 chi zangda 1607 kashunghaira da hānga. Aruishang eina COVID Care Center li ngahā kasā mi tharukli aya discharge sāda, aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 87 leida lei da DSO report na chitheimiya. Ukhrul District li aya eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing 99,298 kahaira. Chiwui ngachaili 9,115na first dose kapkahaina, kala 9,113na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44wui alungli khalei mi mashing 12,283na kaphaira. Zingkum 25 eina 59wui alungli khalei mashing 5,025na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atumbing 3,689na COVID ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Ukhrul District li yaruiwui gari kazat mamayāranga. Kala thao zat kasā kachichāwui risk ngasāra kaji hi Ukhrul District Passenger Service Association na yaruili chitheimida lei. Sorkarwui college li admission kakhui tharan government account li lupā ngateida sangmi phalungra da leida lei. Manipur Education Department na ajakumwui National Teacher Award samkaphanga Ojā Ningmareo Shimrayli felicitate sāmihaira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.